Ya, ya, ya. Oh, kang nyidang kadi muncuk né wayah penadian. Macam-macam, Bang. Bang, Bang, yo. Yén ulung sing kan bangkrut, ngerti. Ngoyong, ngoyong. Oh, penadian Bojog Indah. Bojog Indah. Oh, wayah. Sukang né. Wayah mana pelajaran. Amun sing kéto sing bani né. Oh. Awak sing mayar BPJS, sing ngoyongan iku. Saya dukung bapak saya. Wah, sing wana basang wayah basang muda. Paru-paru. Oh, ya, suruh telepon. Limpa. Dina rantingan ri karanging tepuk. Aduh, di carang. Tekaning sisian-sisian debar. Nah, oh, wang lu napa? Anak kamu konyang, eh? Tekaning konyang sisian-sisian ini. Mangke tas kalau aku nulis power pun ke tadi. Nah, jani né tolih, né tabeng wijang, kadi tidak ada jadi dekau. Iya, ada gitu. Nah, sekarang juga dia. Kemakan liak penugrahan itu, muatan. Nah. Waktu, waktu. Ya, benar. Jani kok pakai edengan. Yo, kita ngereh. Ginawe. Ya. Wong medek. Wong yang sapuh jagat paweh panugrahan. Ayo, guys, sutra titiang sangat, sangat sapuh jagat. Muat tepu, mawat tu tejo ring mrih. Waringin sungsan perajan. Waringin sungsan. Ini wah, batek yang Mana ada rebu, mana ada rebu. Delok. Patgan Taskara Mangku. Uncuk siji. Rai loro. Ori kanang uncuk angong mah. Linggih sira Sang Hyang Pasupati. Mari kanang rai loro. Ang ah tuyaksa. Panugrahan Hyang Hyang Akasa kalawan Ibu Pertiwi. Pokoknya, Sang Hyang Ibu Pertiwi. Becik-becikan, Gusti. Becik-becikan. Tuaning mescah kamu. Wah, Sang Hyang Nil Dasa Saksi. Gamel sini-sini. Wah, Sang Hyang Tiga Murti nih ya. Gamel sini-sini, gamel. Tingali patut paduka Betara. Apan Betara macut jiwa pramanan sira walunati. Walunati. Lo hataki-taki kita mati. Nah. Betara pamulika. Nah. Pangungsi. Neraka loka apa? Ah, sebenarnya Pak ini semua mana karena apinya iwanya mati. Wati nanyo mati. Mijil. Bila kuat kenalan cakep. Wah, baru kata konyang, jadi kata apa kesuat. Diana Ben. Diana Ben. Ya, ya, ya. Aduh. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon, Ratu. Kaya mula saja nyawa mana sakti, dua prawira, anak pendek, dia alon-alon. Nimitaning ulun wani. Apan taskala maguna wus. Bawa lugu ri pasek putri kami. Ah. Mun aman, mun aman, Gusti Patih dah sampun uning. Oh, yang mana saja, dia mau dah prawira sakti, pun tentokan, kami banyak. Jai! Ya, jai! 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 Ampun. Nista kama kita tadi balik.